ʻĀina, ke aloha o ka ʻāina, kākou a pau, a mahalo kēia kipa ʻana iā mākou ma kā kākou māhele pukaʻina ʻo Hainao Daily o kēia pule. ʻO wau ʻo Keʻalohi Rapun, a eia me aʻu kekahi mau hoa a no ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. Eia mai ʻo ʻEomailani me Pili, a e hoʻolauna paha ʻolua me ko ʻolua mau kūlana ma ke Kulanui e ʻike ai ko kākou mau hoa ma ka hale. Mahalo, mahalo. Aloha, ʻo wau ʻo ʻEomailani Kukahiko a hana wau ma ke Kulanui ma Mānoa ma ke keʻena haku haʻawina ke ʻano, a. Ka māhele hoʻonaʻauao, ʻeā? ʻO ia hoʻi. A ʻo koʻu kūlana ma laila he laekahi, a akā ʻo koʻu aloha, ʻo ia ke kōkua ʻana i ka Papahana Kaiapuni. Mahalo. A, mahalo, mahalo kāu mau hana kākoʻo i ke Kula Kaiapuni. Mahalo. Aloha. A, ʻo wau ʻo Pililuaike o Hilo Keala, a he polopeka kākoʻo wau ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa i loko o ka hui hoʻomākaukau kumu, a ʻo kaʻu hana nui ʻo ia ka hana ʻana me nā kumu e ʻimi ana, nā haumāna e ʻimi ana i ka lilo ʻana i kumu kaiapuni. A, mahalo. A, no laila, ua hiki paha iā ʻoukou ke ʻike, ua kono ʻia lāua e walaʻau no nā papahana hoʻomākaukau kumu a no ke kula kaiapuni. A, no ka mea, e ʻimi ana kākou i loko o kēia wā e kākoʻo i kēia mau kula, ua ʻano māhuahua hou mai nā kula kaiapuni a puni ka pae ʻāina, a ke nele nei i ke kumu ʻole, ʻeā. A, no laila, he aha kā ʻolua mau, he aha nā papahana ma lalo o ka māhele hoʻonaʻauao, a no ka paipai ʻana i, i ka poʻe e komo a lilo, a ʻo kā lākou ʻoihana e ʻimi ai i ke ola, he kumu, ʻeā. Oh, mahalo kēia nīnau. A ma koʻu hoʻomaka ʻana ma ke Kulanui, ʻo kekahi o koʻu kuleana ka paipai ʻana i nā haumāna e lilo lākou i kumu, akā ua mau a ke wehe ʻia nā kula hou, ʻaʻole lawa nā kumu, akā makemake naʻe ke kaiāulu e hoʻouna ʻia nā keiki i ka papahana kaiapuni. No laila, i loko o kēia mau makahiki, Ua nui aʻe nā kula, nui aʻe nā, um. Nā ʻohana paha e ʻimi ana e komo kā lākou mau. ʻO ia hoʻi, a kekahi, a kekahi manaʻo kēia manawa, um, kekahi mau hanauna o kēlā ʻohana like, nā moʻopuna paha kēia manawa, a mai kinohi ua ulu a nui ka papahana, mau nō naʻe ʻaʻole lawa nā kumu. ʻAʻole lawa nā kumu. A no laila e pili i loko o ka, ke, kāu hana ma ke Kulanui, um, he aha, he aha, inā he ʻōlelo i kēia poʻe e ʻume ana iā lākou e komo i loko o ka papahana, he aha ia ʻōlelo aʻoaʻo? A i loko nō i, o kēia kūlana ʻoihana he kumu kaiapuni, ʻaʻole ia he hoʻoikaika i ko ka lāhui kekahi, he hoʻoikaika i nā ʻano hanauna like ʻole no ma, ma ko māua wā, ko kākou wā kumu kaiapuni, hana wau me nā haumāna, Hana wau me nā ʻohana, nā kanaka o ke kaiaulu, a i loko hoʻi o kēlā mau hana kumu kaiapuni aʻu, ua hoʻoikaika ʻia wau kekahi i mea e mākaukau ai wau no ka makuahine maikaʻi loa ʻana i ka nui loa i hiki ma kekahi ʻano, ma ke ʻano hoa e hoʻomākaukau. Akā, ʻo ia, ʻo ia ke kahua paha o koʻu mākaukau ʻana ma ke ʻano he makua, e hānai ana i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a e e luʻu piha ana i ia ao Hawaiʻi. ʻAe. He, he manaʻo maikaʻi loa kēlā, a i loko, i, no ka poʻe e ʻimi ana e Hawaiʻi hou aku kā lākou hana, kā lākou ʻōlelo, kā lākou, ke ʻano o ka ʻoihana e ʻimi ai i ke ola, ʻo kēia kumu ʻana, he ala kēlā e komo ai. Pehea ka poʻe e hōʻea ai iā ʻoukou? Pehea e e komo ai i ka. Oh, he nīnau maikaʻi. A ʻimi ana māua ʻo Pili ma nā wahi a pau. Kekahi manawa hele mai a kekahi mau hoa kaiāulu, pehea wau e lilo ai i kumu. A no laila, ma kēlā wahi kēia wahi, akā, ʻo ke ala um, pololei paha ka leka uila mai ʻana i iaʻu a i ʻole iā Pili i hiki ke kūkā he aha ke kumu e lilo ai ʻoe i kumu kaiapuni. A no laila, inā he manaʻo, ʻeā, inā he manaʻo i kēia ʻoihana kumu, a e leka, e leka i ka poʻe, e leka iā ʻEomailani, iā Pili, hiki ke loaʻa ka helu leka uila, a ma lalo o ka māhele hoʻonaʻauao o ke Kulanui, a ʻimi iā lāua, ʻimi pū i ka poʻe i loko o kēlā ao e walaʻau ai, e paipai ai, a nui ana ka ka ʻimi iā ʻoukou. He he aloha hope paha i ko kākou anaina, a ko ʻoukou mau shout-outs paha i ka poʻe o ka hale, a pehea lā? Mahalo nui kēia, kēia kipa ʻana mai a, a me kā ʻolua hana e, e lana hou ai kā kākou ʻōlelo, a ko kākou ʻike a me ka, ka lāhui i luna. Mahalo nui iā ʻolua. Mahalo nui. Aloha nui loa kākou. Aloha.